città città o meglio non bevere e poi a meno pausa no, a poi a meno pausa i bampati da caccia poi i bampati da caccia mi stavo riprendendo sempre per fare una scema c'è tutto, bevo vino alla casa andassiamo anche una partita potete chiamare qua Elena come è sto vino? non bevo, bevo solo qua meno 10 gradi Lorenzo guarda il nonno lori guarda il nonno lorenzo lorenzo perché i cristiani cambiano da così a lorenzo lorenzo guarda il nonno guarda il nonno guarda il nonno saluta che fai ammazza questa capoccia lorenzo la testa è solo la testa si vede prendi la tua marca in giro la cosa è ancora così è ancora così cacciato qua sotto la signora un saluto guardate la camera qua parla un sorriso per la stampa non prendeci non prendeci non prendeci guarda lorenzo guarda la mamma guarda la mamma ha portato il mio padre mamma mia ci amiamo una forza lorenzo una forza un buio troppo che io guarda questo ma trenzo non prendeci le per le le la le